Tuzaan ah hin vawlei donghnak kong chim ning la ka ti. Nan ruah lo pi zong si ko lai. Vawlei dong tung lai lo ti zong nan um lai. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu vawlei va dong sehla nan i ralring maw ti chim ning la ka duh. Vawlei va dong sehla kan Bible nih a dong lai ti fawn ko i va dong sehla zeitluk in nan i ralrin ti ka chim duh. Vawlei donghnak kong ah hin Bawi Jesuh Khrih nih hmun thum ah biatak tein a chimmi a um. Matai a ngan 24, Marka a ngan 33, Luka a ngan 21. Mah khakha Mirang holh cun Little Apocalypses an ti ṭheo. Apocalypses timi cu a lang bal lomi langhternak ti si. Cucaah cun mi nih an hngalh bal lomi, an theih bal lomi khi Bawi Jesuh Khrih nih a phuan duhnak a um ti can a si. Cucaah tuzaan ah hin mah cu kong cu ruat sehla tiah ka duhnak um. Marka chung ka rel lai. Marka ngan 33, a hme pakhat in pariat ka rel lai cun a dongh le ka rel ṭhan te lai. Jesuh cu biakinn, Jerusalem biakinn in a kal a kal pah ah khan a zultu pakhat nih a thawh i, Sapa, zohhmanh, hi lung ṭhaṭha hna le inn ṭhaṭha hna hi, tiah a ti. Jesuh nih, Hi inn ngan pipi hi na hmuh hna a si, a si lo mei? Pakhat hmanh an umnak hmun i a ummi an um te lai lo, a dihlak hin chimh an si dih lai, tiah a leh. Biakinn hmai zawn i a ummi Olive Tlang ah khan Jesuh cu a ṭhu i biakinn kha a cuanh i cu lioah cun Peter le James le Johan le Andrew kha a sinah a thli tein an ra. Amah cu an thawh i, Hihi zeitik ah dah a si lai? Cun hi thil vialte hi a tlung cang lai ti hngalhnak ah zei hmelchunh dah na um lai? Kan chim tuah, an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, I ralring u, ahohmanh i hlenter hna hlah u. Ka min i put in mi tampi an ra lai i, amah ka si, an ti lai i mi tampi kha an hlen hna lai. Cun lamnai i raltuknak thawng nan theihnak ah siseh, lamhla i nan theih ah siseh, nan awlok chong hlah u. Cu bantuk cun a um awk a si ko, sihmanhsehlaw a donghnak a phan cang ti awk a si lo. Ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai. A kenkip ah lihnin a um lai i mangṭam a tlung lai. Hi thil hna hi nau nganfah hramthawk bantuk khi an si. A hme 24. Cu harnak caan hnuah cun ni cu a mui lai, a lai lai i thlapa cu a vang ti lai lo. Van in arfi can tla lai i van ṭhawnnak cu an in hnin lai. Mi Fapa cu a lang lai i khuadawm chung khin lianhngannak le sunparnak he a ra lai. Vawlei kil li ah khan a vancungmi kha a thlah hna lai i vawlei khattelei deng in khattelei deng tiang Pathian thimmi minung kha an pumh hna lai. Theikung ah khin cawnpiaknak i lak u. A nge an hung hrin i an hung no i an hnah kha an hung cawh tikah ṭha. ṭhal caan a nai cang ti kha nan hngalh. Cu bantukin hi thil hna an hung um kha nan hmuh tikah a caan kha nai cang, innka a phan cang ti kha nan hngalh lai. Mah hi philh hlah u, hi thil vialte hi atu i a nungmi vialte hna nih an thih dih hlan ah hin a tlung lai. Van le vawlei cu an rawk lai nain ka bia cu a rawk lai lo. Hi Baibal Cathiang kan relmi thluachuahnak Pathian nih kan pekpiak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian, van le vawlei Pathian, minung le saram na kan tuah, vawlei zong arfi thlapa nika vialte zeizong vialte na tuah. Sinain hi vialte hi zungzal in a hmun kho ding pakhat hmanh kan um lo. Nikhat khat cu kan lohral dih lai. Sihmanhsehlaw nang na bia cu a hmun peng ko lai i nangmah minung hna cu nangmah nunnak na kan hrawm lai i nangmah he van thar le vawlei thar ah zungzal in zungzal tiang hmun dingin khua na kan khanpiak caah tampi kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Tuzaan i vawlei donghnak kong kan chimmi hi a phuangtu nangmah hung si ko tiah zaangfah kan in nawl. A kan cawnpiaktu Thlarau Thianghlim hung si ko. Kan lung chungah kan lungmit a vantertu nangmah hun si ko. Na thawngṭha bia biathiang bianung siseh law kan nunnak ah a caam zungzalmi bianung ah canter ko tiah na Fapa Bawi Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Mi tampi nih kan vawlei hi zungzal in a hmun lai ti an zumh. A lo kho lai lo, a rawk kho lai lo, amah kel zungzal a si ko lai ti tu an um. Sihmanhsehlaw kan Baibal ca nih Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi ah van le vawlei hi zungzal an hmun lai lo tiah a kan chimh fiang tein cucu kan theihmi a si. Cun zeitik dah a dih lai ti zong kan hngal lo. Cucaah Khrihfami kan i hal awk a haumi cu vawlei hi va dih sehlaw kan i ready maw? Zei khi dah kan lawh hnga va dih sehlaw ti khi kanmah le kanmah kan i hal awk a hau tiah ka ruah. Van le vawlei hi zungzal cun a hmun lai lo tiah kan tinak cu Baibal ca nih a kan chimh lawng si loin kan vawlei hi Pathian sermi a si. Sermi paoh cu an dih zungzal. Sermi a simi paoh zungzal in a um bal lo. Anything that is created must come to an end. Sermi a simi paoh cu donghnak a ngeih awk a si. Vawlei thil paohpaoh an si dih. A pahnihnak ah vawlei hi zungzal in a hmun ahcun Pathian tluk a si hnga. If the world exists eternally, then the world can be equal to the eternal God. Vawlei hi a hmunh zungzal ahcun Pathian tluk a si hnga, a hmunh zungzal caah. Cucaah cun Pathian cu a hmun zungzalmi a si i vawlei zong a hmun zungzal ve a si ahcun Pathian pahnih ngeih dawh kan si hnga. Le mah khakha Baibal ca nih a thohkhan kho lomi zungzal a si. A pathumnak ah Bawi Jesuh Khrih nih vawlei hi a dong lai tinak hi mahte cauk lawnglawng hmanh ah voi 11 a chim. Paul zong nih Korin kuat a ngan 15 hme 24 ah the end will come a ti. A dongh caan a ra lai a ti. Johan nih Biathlam a ngan pahnih a hme 20 ah a timi cu do good to the end a ti. Vawlei dongh tiang thil ṭha tuah u kan ti. Cun a chap rihmi cu a si tiah cun the old heaven and the old earth will disappear and the new earth and the new heaven will appear. Vawlei hlun le van hlun a lo lai i van thar le vawlei thar a lang lai, a ti. Peter nih Peter kuat hnih a ngan pathum a hme pahra ah the heaven the, he, the new heaven will appear. Vawlei thar van thar a lang lai a ti. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a dong lai te voi 11 a ti, Paul nih a ti, Johan nih a ti, Peter nih a ti. Kha hna kha Baibal cathar ṭialtu lak a biapi bik an si. An pahnih tein a dih lai an ti caah kan Baibal ca nih vawlei dih lai ti hi el awk ṭha si lo kan Baibal cakal ning ah. Scientist hna nih atu ah hin proof an tuahmi an hmuhmi zei a si ti ahcun American scientist, European zong Australia an tel tel la cu ka thei ngan cel lo. American scientist pawl nih an thlahmi telescope, telescope cu arfi zohnak durbing kan timi phun khi America an tuah i a rit a ngan tuk i a rit tuk i space shuttle in van ah khin an kuat an thlah. Mah cu Hubble Space Telescope an ti. Hubble timi cu American scientist minthang bik pakhat si arfi zoh thiam. A min an phuah i Hubble Space Telescope an ti. Pi 20 pi riah pi riat a sau. Minung pahnih nih an ku kho lomi khi na ngan. A rih khi ṭan thum a rih. Mah cu durbing cu space ah khin van le vawlei kar ah khin an hun chiah. Mah cu durbing cun van le vawlei khi an zoh ciammam i a hlan an hmuh bal lomi tor in an hmuh, arfi an hmuh, thlapa an hmuh, ni an hmuh. Ni hi pakhat lawng um hlah kaw, ni tampi van ah hin a um. Galaxy timi cu van ah khin thlapa zong arfi zong rel cawk lo an um. Mah kha an hmuhmi zei ti dah ti ahcun van hi space timi hi a ṭhang an ti a ṭhang. Hitin a ummi van kha a hmun si lo duhsah tein a ṭhang an ti. Duhsah tein van hi a ṭhang. The space is increasing. Mah kha ti a rak ṭhannak kha khuazei in dah a thawk ti ahcun scientist pawl tik nih ti ahcun the Big Bang in aa thawk. Bum tiah a puak i van le vawlei kan timi van nih arfi nika thlapa vialte duhsah tein an sem i a ṭhang lengmang i million rel cawk lo billion years a um. Mah cu ti a ṭhan kha Hubble telescope cun kan hmuh ti si. Sihmanhsehlaw very interesting simi cu ruah nuam ngai simi cu zei ti dah ti ahcun mah kha ti a ṭhangmi kha kan hnulei kum hra kum 15 hin a ṭhang ti lo a pit an ti. A ṭhang ti loin aa din. A ṭhang ti loin a dirhmun a dir. Mah kha a dir kha scientist pawl nih a cheu nih an hrilhfiahnak ahcun zeitindah an hrilhfiah ti ahcun Independent caan i firecracker an puahmi khi nan thei si lo ma? A puak hi tin a vak ka mi ti a lo ṭhan lengmang kha. Kan space hi kan van vawlei hi a puak hi tin a puak hi a kah ti lo hnu ahcun aa din le zeidah cang kir ṭhan aa tim. A kir ṭhan ahcun van le vawlei a rawk lai timi kha si dawh a si. Scientist prove mi khati a puakmi kha kum rel cawk lo kai a ngan chin lengmang i kan hnu kum hra kum hlei nga cun a ṭhang ti lo, a tang, a dir, a karh ti lo. Mah cu a karh ti lo cun khuazei dah panh lai ti ahcun a hram thawk ah kir ṭhan dawh a si. A kir ṭhan a si ahcun van le vawlei a dih lai kan timi kha aa tong lai. Kan Baibal ca nih a ti lengmangmi kha scientist he an timi he khah dawh a si. Le cucaah cun Khrihfami nih van le vawlei a dong lai kan timi kan Baibal ca nih a chim lengah scientist pawl an tinak ah hin van le vawlei zong hi rawh dawh a si ve ko. Anything created must come to an end. Ser a simi paoh cu a dih hau ti philosophy kha hmaan khawh dah dawh ngai in a um. Khrihfami nih van le vawlei a dong lai kan timi kha kan chimnak kum thong hnih deng si cang. Cucaah thil thar si lo. Sihmanhsehlaw a tharmi cu zeidah a si ti ahcun cu tikah a dih lai, kha tikah a dih lai tiin chim chungtu kan ngeih ṭheo kha thil thar a si. Le vanchiatnak ah chimchungtu an neh kha an hmaan bal lo tu tiang cu. Poi ngai. Khrihfabu a hramthawk ka tein van le vawlei a dih lai timi hi Montanus an timi zong nih AD 200 hrawng ah a rak chim. A Khrihfabu hruai hna i tlangpar ah rawl ul in vawlei dong can hngah a dong lo. Kan tuanbia kha von lanh a si lo. 20th century kan hnulei kum 100 kar ah khan kum 1000 le kum 900 kum 2000 karlak khan va zeizat nih dah vawlei lai ti an ti ti tam ngai te an ti. Seventh Day Adventist kan timi atu Seventh Day Adventist ti an thoknak khi vawlei dong lai 1844 October thla a dih lai tiah sazapa pakhat nih a rak ti i a dih lo tikah a tuahnak hngalh lo ah Seventh Day Adventist ti bu an phuat. Kan hnulei kum hra kum 12 hrawng ah Korea pa pakhat a um i a Khrihfabu kha 4000 hrawng an si. Vawlei a dong lai ti taza haw ti an zumh tuk i zeicah dek ka thei lo November October hrawng ca dong lai ti lengmang a si. Le a zultu vialte kha Khrihfabu kha a sawm hna i thla an cam i tlangpar an kal i nikhat hnu nikhat rawl an ul i vawlei dong lai e Pathian naw thianghlim lawr mithiang mi pawl cawi ah kan cawi ko sawh na tiah thla an cam i a cheu nu hna cu Pathian nih van a kan cawi tikah kan rit tuk sual lai an ti an nau kha sizung ah an va thah an va chuahter ta ti zaang tein kai hi ti October rong dih tikah a ra lo November a rong chuah tikah a ra lo Bawi Jesuh Khrih palik nih an va kal hnawi thong an thlak. pastor pa thonginn chung lawng ah cun ka sual a ti. Sihmanhsehlaw mi tampi an zumhnak a hrawh. Bawi Jesuh Khrih nih mi fapa zong nih zeitik dah vawlei dongh lai ti ka thei lo a timi kha Khrihfa nih ka thei an ti ṭheo. Poi ngai. Nikum ah tukum si lai cu. Tukum May thla khan California Baibal lei ka thiam a ti ngaimi a min ah Harold Camping timi a um. Baibal tuanbia tuat a tuat a tuat a tuat a tuat i May thla ni 21 2011 ah khan vawlei donghnak aa thawk lai i vawlei cung i miding timi vialte 1 3 3% zakhat ah 3% kha Pathian nih a lak hna lai i May thla ni 21 ah khan cun a dang a tangmi vialte kha October ni nga ah biaceihnak an tong lai. October ni nga ah bia Pathian nih a ceih hna lai i a cheu cu vancung ah cawi an si lai, a cheu cu hell ah thlak an si lai ti si. Mah cucu May thla ni 21 cu rong phan i biatak te America ahcun vawlei dong rua lai tiah Tedim ca zong an chuah Tedim phungchim pawl zong nih a ra a ra ngaingai hnga man ti. May thla ni 21 cu ra i vawlei dong ti lo. Mi tampi an thawpi an chuah. October ni nga cu hngah a si hoi. Mah kha October ni nga khan nikum ah khan si cang i May thla cu khan ni nga tukum si lo nikum a si. October ni nga rong phan i vawlei dong hlei lo. Pathian nih biaceihnak a chuahpi hoi lo. Ningan hnu ah ka sual a ti hoi. Kha bantuk kha Khrihfami nih kan ti ṭheo i Khrihfami lak zong ah cu Baibal ka thiammi nih an ti ṭheo i an ti zungzal ko i cucaah cun Kan chan zongah a timi an um len ko lai, hlan lio zong a timi an um ṭheo i kan chan zongah an um ko lai i an palh ṭheo ko rih lai ti kha ruah awk a si. Falam peng zongah thong ka zakua 70 kum nga hrawng ah pastor a um i leilung a cem ding. Pastor cuti cu ti hlah lo vawlei dih lo ahcun na na ngaichih lai lo khaw von cem ding ah hin October, November thong kha cu ka 70 kum nga va phan vawlei dih ti lo. Ziah vawlei dih ṭung lo kan ti tikah a tawi tein a timi cu ka sual si lawm a ti. Cu vial. Kha bantuk khan um lengmang. Cucaah Khrihfami nih i ralrin a haumi cu Bawi Jesuh Khrih nih vawlei dongh lai hi ka thei lo. Pa lawng nih a theih. Minung a sinak Jesuh nih a thei lo ven. Pathian simi Pa lawng nih a theih. A chap rihmi zei a si tiah the end will come like a thief. Vawlei donghnak cu mifir nih kan inn a bangh tawn bantuk khin ruah lo piin a ra lai. Cucaah cun i ralring u, ralring tein hngak u a kan ti peng si. Be on your guard, ralring tein hngak u a timi vei sarih hrawng Bawi Jesuh Khrih nih a chim. Le cucaah cun kannih Khrihfabu kan i ralrin lo hi Bawi Jesuh Khrih bia kan zulh lo ti awk a si. Kan i ralring ṭheo lo. Sihmanhsehlaw vawlei donghnak a rat lai tik a nai tikah zei bantuk dah hmuhsaknak zei bantuk dah a ra lai timi cu a um pah. Signs of the End Time timi Signs of the End Time ti cu vawlei donghnak lei ah zei bantuk thil dah ra lai ti kha Bawi Jesuh Khrih a kan chimhmi um ko. Mah cucu zoh hmanh usih. Prophet deu le Messiah deu an chuak lai. Kan Laitlang ah kha bantuk kha an um ṭheo. Laitlang ah kan ton tawnmi hna cu thlarau nih a ka chimh cuti na si lai khati lai an ti tawn i a tling set bal lo. Mizo lei ah pakhat pa cu Messiah ka si a ti an ti. Le tlangpar in a kai i a za zau i fing le tlang a zo i ka pa he van le vawlei a sem hlan in van le vawlei sem kan rak thok lio i ṭha mawi ten dawh ten kan semmi kan kan sermi vawlei hi a va dawh ve o a ti cheu an. A min cu ka hngal lo Mizo pa an ti. A hmaan pathum pali nih an chimmi si. Van le vawlei sem hlan ka pa hi kan van semmi a va dawh ve o. Ni thaizing ah Dr. Sumong nih chimmi um hoi Philippine ah kha bantuk chuak ve ti si. A min ah cun Apostle C. Kip-Loy a ti ti. A min ah Apostle C. Kip-Loy. Lai holh cun Kip Luai ka ti. Mr. Kip Luai, Philippine ah um, Mindanao Island ah um. Le Messiah ka si, Pathian Fapa ka si tiah taza Cuti a hawt lawng si lo, Eden dum a tlaumi kha ka thak chuah lai a ti. Dum a tuahmi le inn a sakmi hi aa dawh ngai. Pathian thangṭhatnak ah Salm hla cauk chung i Pathian thangṭhatnak hla nan aw dihlak in sa na ti bantuk kha khuai ah sawm hna i a khuai a sawmmi zakhat hna an si ti an uniform he an sak i an hlasak cu menmen lo ti si tu ah Philippine ah nan ngai duh cu hong tlawng te hnek uh hnek in sinain hmu har ngai te ti kha pa kha kan hmu duh ti zong a chuak duh lo an ti. Kum khat a vei khat vei hnih te lawng a chuak i mi tampi nih an hngah i hmuh ding ah khan an hmuh cangka khan an za an beng in an au hnawh i a fifir an tum hnawh i a sunglawi ngan a chuak a inn chung a lut ṭhan. Hei Bawi Jesuh Khrih nih vawlei donghnak caan a nai tikah cun profet deu le Messiah deu an chuak te lai. Mi tampi an hlen hna lai. Pathian nih thim ciami hna tiangin an hlen hna lai. I ralring. Laitlang ahcun an chuak hraw rih rua lo Messiah cu. Mizoram an chuak. Cun Mindanao, Philippines ah chuak. Kum kua kum hra si cang rua America Texas ah Koresh an timi pa um i Messiah ka si a ti ve. A zultu 120 tluk a innchung a pumh hna i taza a hawt ciammam ahcun Messiah si lo ti awk ṭha loin taza hawt a thiam. A hawt ahohmanh nih an ti lo. A inn ah cun an um, rawl an ei, an it, Baibal an cawn, a zarh a zarh a zarh in a cawnpiak hna. Le vawlei Satan party nih an kan doh lai, cucaah cun i ralring u, meithal kan cawk lai ti meithal an cawk, meithal a inn ah khan tor in chiahpiak hna. American cozah Satan tape an si kan i doh a hau ti si. Kannih hi vancung ralkap America cozah Satan tape an kan bulh lai kan i doh a hau ti si ko. Nikhat cu American palik pawl nih an kulh dih ngaingai i kha kan chim hna lo maw a ti. Sihmanhsehlaw ralkap he palik he an van kulh dih tikah cun an luat khawhnak um lo. Kan tlai ko u ti lehhnio le duh fawn lo. Zeidah tuah? Pathian min caah kan thih cu a ṭha a ti. A inn kha petrol in a toih i mei in a khangh i an dihlak an thi dih. Messiah deu an chuak peng ko. Australia zong a chuak te seh theih lo. Laimi lak zong a chuak seh theih lo. Messiah deu an chuak lai, prophet deu an chuak lai, sihmanhsehlaw a donghnak ralring i ralring u. Vawlei donghnak a nai lai tinak zeidah nan hmuh rih lai ti ahcun mangṭam. Mangṭam a tlung lai, mangṭam tak ngai pipi tlung lai. Africa ah mangṭam voi zeidah a tlun? Million in an thi. Vawlei ah hin rawl ei cawk lo um lio ah Africa rawl lo in a tor a tor in an thi. Atu zong Somalia UN nih an bawmh hna lo ahcun million pahnih le cheu an thi lai ti si tu. Rawl ei dah awk ngei loin million pahnih le cheu an thi lai. UN nih biatak te an zuan hnawh hna lo ahcun vawlei cungah rawl um lo si lo. A tor in ei cawk lo in vawlei nih rawl a ngei. America hna cu rawl a tam tuk kan zeidah an tuah ti ahcun veikhat veihnih cu alu an cin alu kha an zuar cawk ti lo alu kha hmunkhat ah an burh an burh an burh i van a tawng alu kha an zuar kho ti lo. Mah cuti cun a thu a thu a thu a thu a thu i an alu chuah man kha cozah nih paisa an pek hna. An zuar kho ṭung lo i hohmanh laksawng an pe fawn hna lo i rel cawk lo alu kha cuai rel cawk lo ma ti thi ko. Fongvoi zong cu ṭhiamṭhiam. Fongvoi a cintu sinah cozah nih paisa pek kan in cawk hna tiah cozah nih hohmanh an cawk kho ti hna lo. Fongvoi eitu an um hna lo. Vok zong nih ei cawk lo, caw zong nih ei cawk lo, rawl kha cuti cio. America ei cawk lo rawl lo. Africa ahcun rawl lo nan thi. Vawlei hi khuaruahhar si. Ziah rawl lo ummi kha nan pek hna lo ti zongah zeicah nan pek khawh hna lo ti hlah. Vanzuang lawng tor in an ngei ko, ralkap tor an ngei ko, a von phortu va pek ding kha an khang kho lo. Nainganzi ruangah America i rawl ei cawk lomi kha Somalia sinah an phatter kho lo. Somalia ralkap nih Somalia cozah nih American tapawk cu a tawn zong tawng hlah. Ei awk a ummi, ei cawk lo a ummi rawl kha rawlṭam in a thimi hna sinah phan kho lo. Mangṭam, natural disaster tampi tlung lai. Bianabia thlichia, tilet, lihnin tlung lai. Lihnin kong hi a tuanbia ka rel i zei ti dah ti ahcun kum thongkhat le kum zakuan kum thonghnih karlak kum zakhat chungah hin an ti. Lihnin a hninmi hi kum thongkhat le kum zakua hlan le li a hninmi vialte nakin a let hlei sarih in a tam deuh ti si. The earthquake in the 19th century is 17 times more than the previous centuries combined. A hlan vialte li an hninmi vialte kha komh tikah AD thongkhat in zakuan kum thong hnih karlak i li an hninmi kha a let sarih in tam deuh. Zeicahdah li heh le heh le tiah vawlei a hninh? Ahohmanh nih a sullam a ruang kan chim kho an chim kho lo. Kan chim keimah ruahnak kan chim khawhmi cu vawlei hi amah ti lo ti awk si. Vawlei hi temperature nih a zaw, he fever in a zaw, a thirh. One century ah 17 time tam deuh in li a hnin. Indonesia pawng i liahnin nih minung zeizat an thi pei khat ah an thi ma? Ni ni khat ah 200,000, 200,000 an thi. Liahnin tikah vawlei rilipi chung a ummi continent pakhat le pakhat khi an i khawm. Rilipi chung a ummi lung ngai pipi continent tiah tiah khi Australia tiah tiah lung a um. Mah cu lung pakhat le pakhat an i khawn tikah cun an i sui. Lung kha hitin aa pial tikah cun ti kha van ah a ṭha a kai i a ṭum ṭhan tikah cun tilet kha waves kha tilet kha pi 25 pi 30 sang in a kai. Mah kha nih khan rili pikap i a ummi mi vialte thahnak. Indonesia pawng i ri vei liahnin ni khat i tsunami nih khan Indonesia mi ni khat ah 200,000 a thah. Thailand mi tourist a kalmi tak thong 70 maw a thah hna. Kawlram zongah 60 70 a va thah ve hna kha. India, Ceylon, Africa tiang in a thah hna. Voikhat lihnin ah. Kha bantuk kan chan ah a chuak bal lo an ti. Tunai te Japan kha zoh law lianhnin hoi i tsunami cu a um hoi i an atomic reactor atomic inn an sakmi pali a rawk dih. Zei zeizat dah an thih lai chim awk ṭha hlah. Minung a thi an timi 22,000 an thi. Japan lawnglawng. Sihmanhsehlaw atomic reactor in cancer a mumi cat loin an thi peng lai i kum zeizat chungah dik thong zeizat dik an thi rih lai. Lihninh ruangah zeicahdah cu tluk cun natural disaster a tam? America tukum 2011 hi khuaruahhar kum a si. Natural disaster a tam tuk an ti. California, Texas ah mei a kang i wildfire ti ramlak ah man mei a kang i inn tam tuk a kang. Texas state lawnglawng ah inn 15,000 a kang. Cun a laifang ah kanmah umnak Holland Indian Indianapolis hrawng vialte ah khin lawlaw se cun zeihmanh um lo. Nichuah lei khi Florida in khi New York tiang thlichia le ruah a ra ciammam minung tor in an thi. Khatlei cu meikang, khatlei cu ruah tam tuk sur. A laifang ah hin phuchim timi khi tornado khi a um i khua khuakhat ah minung 150 tornado nih a thah dih. Khua khuakhat ah an inn vialte kha a cim dih. All the houses become flat. America ram i nikhua a chiat zia cu hi bantuk kan thei bal lo an ti. Zeicah? Zei ruangah? A ruang chim awk har ngaite. A ruangah cu kan weather, kan nikhua amah ning si ti lo, kan vawlei hi amah ning si ti lo, kan ti khawh lawngmi si. Pakhat Baibal nih an timi cu vawlei donghnak a nai tikah sual a karh lai ti si. Sual a karh lai. Nizan zong ah ka chim kha America misual kong tampi ka chim tuzan zong ah tlawmpal cu ka nolh rih tuah lai. Miṭha tampi an um a hmaan sihmanhsehlaw misual an ummi an sual kha khuaruahhar in an sual. Khuaruahhar khin an sual. Dharma an timi pa cu nupi a ngei. A nupi he an i si. A nupi kha a thah riangmang i hluah in a tan i tan ruk tan sarih a tan i a zikhe titta freezer timi chungah a chiah i frozen tikhal ah a cang dih. Na nupi khui ah ti ka thei lo. Ahohmanh nih a zikhet ti ta kha na nupi um lai ti an ong lo. Khua zakip ah nupi can kawl hohmanh an hmu lo. A zikhet ti ta a freezer sungah a nupi kha tan sarih ah tan in chiah. Laitlang zu le sa kan ei lio hmanh ah kha bantuk sualnak kan tuah lo. Kan nupi kan thah sual zongah sorry ka ti sual tiah i ngaihchih kan hmang. Dharma cu aa ngaichih ruro na nupi tiah khuazei ah ka hngal lo. Saupi hnuah zeitin dik Pathian lungtlin lo si lai cu. Aho nih dik a nupi ruak cu zikhe titta chungah cun a va hmuh i a report i cozah nih an tlaih i thong ah thihhlan an thlak. California tlangval pahnih an um, a nu le pa kha mirum ngaingai million tampi an nei. An nu le an pa kha meithal thal phir an i lak riangmang i an pahnih an kah that hna. An fale nih fapa pahnih nih an nu le pa an kah that hna. A nu cu an kah that a thi lo vei thum le vei li an nolh rih. Cozah nih an tlaih hna. An paisa duh a nu le pa an thah hna i an paisa kha an hmang manh lo. Cozah nih an tlaih hna i thi hlan lo thong an thlak hna. Tapia hmanh an hmang manh lo. An hruh zia cu. Kan Lai phungthluk ah zei an ti? Hruh man, hruh man liam cawk lo, fim man ei cawk lo an ti. Kha tlangval pahnih an hruh kha liam cawk lo in an hrut. Ah, America sualnak lawng cu ko seh, Europe sualnak kan chim rih lai. Australia sualnak cu ka hngal lo. Europe pa pakhat Joseph Fries timi a um. Holland ah. Nupi a ngei, fale panga a ngei. A fanu upa bik kha a tlaihhrem i an inn tangah khaan a tuah i mah kha khaan kha ihnak khaan, mileng khaan, coka khaan te khaan thum a tuah i khaan a tuah kha an theih ko. Sihmanhsehlaw a innka luhnak kha secret code a tuah. A thli ten amah lawnglawng nih hiti hmeh tikah a thei cu dih innka on khawh si. Amah lawnglawng nih hngalh ahohmanh an ong kho lo. A fanu kha ramlak ah picnic an kal an ti ma cu ahcun a va tlaihhrem i inn ah ran tlunpi i inn tang ah cun sal bantukin a khumh. Kum 20 kum sarih a khumh. A sualpi fa panga pali ngeih hna. A fa upa pa cu nu a si i a chuah cangka thi i a leng ah ka vui can ka hngalh lai ti thei hna kaw a oven a rawl chuannak chungah sapherh bantukin a pherh. Ruah ti law minung sual hi a mui chia tuk. American sual lawng si lo Europe an sual zia cu. Europe khi England khi siangbawi nih mission thlahnak siangbawi ram a si nain atu khan Europe England hna khi zakhat ah 16 lawng Pathian an biak. 86 cu Pathian an thei ti lo. Cu tluk ram kan hnu le England ah tlangval ngaknu Sandra an bia i England ram vialte an hrawh kha nan thei ma? Inn tampi tanbo in an tuk, hreitlung in an ceh, mei an khangh, vei motor an let petrol an toih an khangh. Ahohmanh i control khawh loin nili England ram an hrawh. Upa pawl nih palik nih an tlaih hna i thong sarih thong an thlak hna. An zingzoi tikah zeicahdah hitin kan um an ti tikah a phi zei ti it's moral crisis is moral crisis a ti can zei sual le sual lo an thei kho ti lo. Europe mah khan phan. Cucaah vawlei dongh lei ahcun prophet Prophet deu an chuak lai, Messiah deu an chuak lai. Mangṭam ṭampi a tlung lai. Thlichia le tilet le linghnin a tor lai. Sual a ṭhang lai. Mi nih Pathian nakin paisa an duh deuh lai. Pathian nakin paisa an duh deuh. Chim awk tampi a um. America ram ah pakhat pa cu pei paisa a ṭhang in kan pek hna lai, ka sinah hin invest tuah u, paisa chia u, a tu tampi kan pek hna lai tiah mi ta tampi a khop luaimai, khop luaimai, khop luaimai, billion 60 a khop. Billion cu million cu M si lo, B billion 60 a khop i a lawng te na hohmanh tangka ṭhang a pe hna. Cozah nih an tlaih. A nupi zong an tlaih. A nupi cu an thlah ṭhan, an zaangfai. A vapa cu a min ah Madoff a si. Cozah nih taza an cuai i kum 50 thong an thlak. Amah kha kum 65 si cang. Kum 250 si ruangah thong thong in chuah dawh a si kum 200 hnuah. Khatiang cu nung kal lai lo. Atu ah hin amah le mah thah aa tim zungzal ti si. A nupi kha cozah nih a hna ve, a hna thlaih te, a kut rong duh te, a ban thlawt te hna a dihlak in a thilri nih a sui le ngun vialte an chuh dih. A nupi kha ei awk fang fang te he no a fapa kha ngaihchia tuk amah lam aa that. Pathian nakin paisa duh deuh. Cucaah cun Laimi hna zong Australia cun kan hlawh man a ṭha, nazi pakhat a 20 kan hmuh, 25 kan hmuh tiah maw Pathian nakin paisa duh deuh sual lai ciu ti ka phang ngai. Kannih America cu kan kan hlawh man cu tluk kan ṭha lo. Nan ngakchia hmanh kan hmu lo. Nazi pakhat ah fang hra kong kan hmuh. Sihmanhsehlaw fang 20 hnu zongah, 25 hnu zongah, fang hra hnu zongah Pathian nakin paisa duh kan thawk paoh ahcun kan lam a tluang lai lo ti kha fiang. Ṭhenhra ṭhenkhat zong an pe duh lo. America Khrihfabu pakhat ka hngalh, zaruk member an si. Nikhat Sunday an thawhlawm hi thong hnih hmanh phan bal lo. Fanghra cio hrawng an thawh one Sunday. Minung pakhat i fanghra cio lawng an thawh. Cuticun an pastor cu awk awk fak fak in an cawm. Khuazei dah Pathian tangka kal dih? An pocket an dih. Vawlei dong lai tikah cun, a naih tikah cun Pathian nakin paisan duh deuh lai. Sual a karh lai. Mangṭam tlung lai. Natural disaster phan lai. A dihlak te kan tuah tikah Bawi Jesuh Khrih zei ti? Theipi kung nan zoh tikah hnah no te a cak tikah ṭhal a si lai ti nan theih bantukin hi bantuk thil hna hi an can tikah vawlei donghnak caan nai lai ti thei u. Va nai selaw, vawlei va dong ngaingai selaw, kan i manh maw? Kan i ready maw? Ti hi kaan hal duh ngai hna. Ka pupa ṭhalo ka ngei i Kawlram ah voikhat, America voihnih ka pawn ka hlai. An ka hlai fate Kawlram ah cun Baibal ca ka leh lio si. An ka hlai i thatnak si an ka rawn hlan ah Pathian sin thla ka cam ta ṭheo. Pathian thih hi kaa manh. A zeitik caan paoh ah thih hi kaa manh. Sihmanhsehlaw Falam Baibal ka let dih rih lo kha philh hlah law ka ti cang. Pathian thi ding ka si zong kha man sihmanhsehlaw Falam Baibal ka rih rih lo kha philh hlah law ka ti cang. Voi thum tiang an ka hlai i a voi thum te an ti thla ka cam. Pathian nih a ka zaangfah i ka nung rih. Sihmanhsehlaw thi ding ah hin kaa ready. A ka tlaitu ding zeihmanh um lo. Zeidah nan lawh cio? Va thi cila pakhat pa a thi hnek doctor pa a thi hnek mi a um i a thih lai i a chimmi zei ti dah tiah I cannot afford to die. Doctor pa pakhat mu a thih hnek ah zei ti I cannot afford to die. Thih hi kaa manh ṭung lo. Thil tam tuk pei ka tuah dingmi tang tam tuk pei tang rih cu ka fale zoh ding ka ngeih ka fale ho nih an ka cawmpiak lai ka nupi ho nih a cawm lai ti vialte leiba ka ngeihmi ho na cham lai A tangmi a ruah tikah I cannot afford to die. A thi ṭhiamṭhiam. Vawlei va dong sehla naa manh ngai hnga maw? Bawipa nih cun i ralring u, timhcia tein um u a kan ti peng. Cucaah cun vawlei a dih lai ti a fiang. Zeitik ah ti lawng kan hngal lo. A naih tikah cun profet deu Messiah deu an chuak lai. Mangṭam a tlung lai, pampi a tlung lai. Natural disaster, thlichia le lihnin tor lai, an tor. Sualnak kar lai, kah, tunak kar deuh a um lai ding maw? Pathian rak paisan duh lai kan duh taktak. Ah, paisa duh le ahcun khuaruahharmi pakhat kan chimh rih hna lai. Thailand ah khin thingkung pakhat a um. A tlai kha nu hmanthlak, nu bantuk tein a tlai. Mirang nu bantuk a var nawn te skak zong a nei an ti. Thingthei tlai pakhat lawng si lo tam nawn te mah kha thing nih khan a tlai ti si. Buddha pawl ruahnak ahcun a Buddha a hong piang tiah ruahnak aw he kan panh i an va biak kha thingthei kha an biak. Cu bantuk nan thei bal maw? Thei bal hlah. Vawlei ah khuaruahhar tam tuk a phan. Russian nu pakhat cu ve nau 60 a hring an ti. Zeitin a hrin cawk? Khuaruahhar cu vawlei cung than thil tam tuk a phan. Kha bantuk kha nan ruah khawh lomi thil tam tuk um tikah Pathian nih vawlei donghternak caan a nai ti kha thei u. Eh, vawlei donghnak caan nai kan i ready cio a hau. Kan i ready lio ah zeidah kan tuah lai? Pathian nih van le vawlei donghter sikah kal ding kan si. Okay, a zumtu cu Pathian nih a kan cawi lai, kan lak, kan lak lai, kan fiang, kan i lawm, kan hna ngam. Sihmanhsehlaw nan tuah awk lo dingmi cu mah hi si. Van le vawlei tuan a dong lai i cucaah cun thlaici zong kan tuh manh ti lai lo, sianginn zong kan kai manh lai lo, kai man lo. Planning zong suai awk si ti lo. Thaizing kip tu a dih sual ahcun a lak men si lai ka sung lai lo mei tiah ti riangmang in rian zong ṭuan ti lo. American cheukhat cu vawlei ah khur an cawh i vawlei chungah khan rawl an chiah i pawng hmuk tor in vei ṭin in khen in an tuahmi kha tor an chiah i thla thum thla ruk a za ding in an chiah i khan ah khan vawlei dong lai tiah dai tein hngah ko. Kha bantuk khan um ding si. Vawlei dong lai te kut i si riangmang in zeihmanh tuah lo i um hmaan lo. Daithlang na um sual lai ci vawlei dong lai nai sual tiah maw daithlang um sual lai ci. Thlarau lei zong ah daithlan ding si lo, pawcawmnak ca zong daithlan ding si lo. Keimah advice cu hi si. Thaizing vawlei dih lai. Cucaah cun kaa ralrin hau ti i ralring u. Sihmanhsehlaw tuhnu kum thongkhat zong vawlei hi um rih ko lai tiah siman king suai u. Mah kha pahnih he khan nung u law Pathian duhning in nan kal kho ko. Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a dongh tikah bianabia chim hna i a inn rianṭuantu an um, an bawipa khual a tlawng. A ra kir tikah a cheu cu zumhtlak lo nan um i vei a rianṭuantu hna kha anmah kawngsawng hna nih an vuak hna. Cucaah cun kha bantuk mi vuak mi tuk a hmangmi hna kha midai thlang an si ka bawipa rai ah ti zong an i ralrin lo caah tlai u law khuamui lakah va hlonh hna u a ti. Bawi Jesuh chimmi cu cucaah rian nan ngeihmi ah khan zumhtlak tein ṭuan u a ti. Do faithfully the work you are given to do. Pathian nih rian aan pekmi hna kha zumhtlak tein ṭuan u. Vawlei dong lai te tlungtlang in ṭuan hlah u. Pathian duhning a si lai lo kha. Zumhtlak tein ṭuan u. Zei nan ṭuan zongah. Indianapolis ah ka lung a ka tlinter ngaingaimi cu Turkey Turkey ti nan ti ma ar ngan pipi khi vui ar kan timi Turkey khi an thahnak um. Mah kha khan Laimi pahei hleng nga pakul tluk an ṭuan. An boss company ngeitu nih Laimi nu kha mi rianṭuantu kawltu le khanhtu a tavuan a pek. Falam peng nu a si. Nikhat cu ka sin ah rasa pa ti. Nan Khrihfabu ah ka cawng ngia piak na ka duh a ti. Zeidah ka cawng ngia lai? Kan bawipa kan company ngeitu pa nih Laimi lawnglawng rianṭuantu a ka duh, Laimi lawng va kawl hna a ka ti. Mirang a duh hna lo, minak a duh hna lo, Mexican a duh hna lo, Kawl, Kawl zong a duh hna lo, Kawl nan sual ma? Aho hna duh hna lo, Laimi Chin va kawl hna ka ti. Kan biakinn ah ka that. Kha Chin nan si ahcun Turkey thahnak ah an company ngeitu bawi nih Laimi Chin mi ka duh a ti hi siang uh ka ti. Mah kha khati a rak ka thanh kha ka hmai hngal ngai. Ka hmai hngal zia cu ka thaw tein kan biakinn a ka thanh. An fel ngai, zumhtlak tein rian an ṭuan. Sihmanhsehlaw thaizing kiptu ah pakhat nu nih telephone a ka biak. Reverend Steven Kio na si maw? A ka ti si. Lai pastor na si maw? Ka ti si. Khrihfabu nganpi na ngei maw? Ti ngei. A dang Khrihfabu dah Laimi nan tam maw? Ti tam. Ka ti. Tuanbia ṭhalo kan chimh lai. A ka ti. Zei? Dum nganpi ka ngeih i lingmaw le apple tor in ka ngeih i Laimi nih ka dum chung an lut i an duh paoh in an lawh. Ka apple zong kha an kauh i an chak tak an kal tak ko. Kan in cawk lai ti zong an ti lo, kan zaangfah ko ti zong an ti lo. An duh paoh an lut, an duh paoh an lawh, an duh paoh an taan, an duh paoh an phorh. Vei khat si lo, vei hnih si lo, a zang in a hlan si cang. Ka celh lo. Chim hna, na chim khawh hna lo cun palik kau hna lai, an tlaih hna lai. Mah cu ni cu ka hmai hme ngai ngai. Ka hmai hang ngai nai sai lo. Zeicah zumhtlak loin Laimi an um hoi? Bawi Jesuh kan timi cu vawlei caan a nai zong ah zumhtlak tein um u, ṭuan ding nan neihmi kha zumhtlak tein ṭuan a kan ti. A donghnak ah a si ahcun vawlei donghnak a nai kan ti, a ra lai kan ti, i tim u kan ti, thi zong kan ngamh kan ti, Thlarau nih a kan umpi kan ti, zeiset a kan ṭuan lai? Nan rianṭuannak a zumhtlak cio tein ṭuan u. Pakhat pa nih a chimmi cu hitin a si. Lunglawm hnangam tein lungthlitum na lungthlitum kheng tein nikhat chung nan nun na duh ahcun a ti, nga va sio. Nga sio khi nan khuaruahharnak vialte nan philh dih. Nga sio khi nga va sio. Laitlang lei ah khin zei ti tawn dah tiah nu nih a va nih a thih tak hmanh ah ngahring a dawi ahcun nikhat chung cu a va thih khi a philh ti si. Cu tluk cun ngasio le ngahring dawi khi Laimi kan caah kan khuaruahharnak vialte kan philh dih. Pakhat pa i a sutunmi cu nikhat lungtling tein saduhthah nun ding le sin nga va siam. A chap rihmi cu thlakhat chung lunglawm tein hnangam tein um na duh si ahcun nu nih va ngei, pa nih nupi ṭhi. Thlakhat cu an zat lai. Hnangam lunglawm tein um kho ding cun thlakhat. Thlakhat in ca mah a khan lo. Sinain a pathumnak cu sihmanhsehlaw a ni a thla rel cawk lo lunglawm tein hnangam tein um kho ding ahcun Nan pawngkam in na zohmi vialte lakah farah nauta bik kha va cawm. Rawl ei lomi kha rawl nei lomi kha rawl pe va cawm. Zeihmanh a si lomi kha a hna va ngamter. Amah nih Pathian sin thluachuah aan halpiak lai. Mah kha ti na tuah i ṭha tein na cawm khawh si ahcun na thi hlan lo na hna ngam peng lai. Zeicah kan Bawipa nih pei bianabia chim i maw ka vorhlei a ummi hna tuu bantukin a ṭhami hna ka pa lawmhnak ah va kal u. Zeicahtiah cun ka rawl a ṭam lio rawl an ka pek, ka ti a hal lio ti nan ka dinh, hnipuan nan ka ngeih lo tik hnipuan nan ka pek, thong ka tlak tikah nan ka len, mikhual ka si tikah inn nan ka tlunter, ka zawt tikah nan ka len. Va kal u, ka pa lawmhnak ah va kal u, a ti hna lai. Bawipa cu bantuk kan in theih ṭung lo, zeitik ah rawl kan in pek, ti kan in pek, hnipuan kan in pek, zeitik ri na kan in tlunter Bawipa kan in theih ṭung lo, an ti lai. Cu tikah cun an Bawipa nih fiang tein kaan chimh hna, ka minung a simi vialte lak i minauta bik sin i nan tuahmi kha ka sin i nan tuahmi a si, a ti hna lai. Minauta bik sin nan timi kha kan Bawipa Jesuh sin nan tuahmi si. Cucaah cun nan tuah tikah, nan cawm hna tikah, nan zohkhenh hna tikah kan Bawipa nih hnangamnak aan pek hna. A niam bik ah kan Bawipa kha a um. A sang bik a um lo. A sang bik ah siangpahrang, king siangpahrang Herod a tong bal lo. Tlangbawi ngan bik zong a tong bal hna lo. Rom siangpahrang Caesar a tong bal lo. A sang pawl khi tong bal hna lo. A niam bik, mithinghmui, mizeng, mitcaw, ke-awl, Satan a tlaihmi hna sinah rian a ṭuan. Nan pawngkam i minau bik, misifak bik nan cawm hna, nan zohkhenh hna kha nan Bawipa nan sinah nan tuahmi a si. Mah kha nan tuah ah khan nan nun chungah nan hna ngam zungzal lai a ti. Cucaah cun fale nau hna, vawlei dong hmanh seh, mangṭam tlung hmanh seh, thlichia hrang hmanh seh, zei bantuk in harnak kan ton zongah thihnak ready ding si ahcun zeihmanh aan hnin kho lai. Na Bawipa naa pe ahcun. In the meantime, mah cu chungah cun zeidah na tuah lai ti ahcun ngasiang cu um ko seh, nupi ṭhit va ngeih cu um ko seh, minau tabik na cawm hna kha na Bawipa he nan i ton caan na Bawipa sinah na tuah hnangamnak amah nih an pek lai. Mah khakha kan caan caan chiat lio zongah kan tuah dingmi rian a si. Hi bia kan chimmi Pathian nih amah minthannak ah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.